Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. الحمد لله الملك الديان، والصلاة والسلام على محمد سيد ولد عدنان، وعلى آله وأصحابه وتابعيه على مر الزمان. أشهد أن لا إله إلا الله المنزه عن الجسمية والزمان والمكان، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن، أما بعد. Bapak Ibu, saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat, as-shaimin was-shaimat, jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan sehat selalu, mudah-mudahan terhindari, terjauhan dari segala musibah, terjauhan, terhindari dari segala penyakit, dan mudah-mudahan tekican ati pelungguh tiang senamian niki istiqomah ditetapkan iman oleh Allah Subhanahu wa taala. Ngiring kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu, bareng-bareng sini. Ibu-ibu bersalawat, ibu-ibu. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري. أنت شمس، أنت manfaat daripada puasa. Setelah puasa kemarin adalah benteng perisai ende, mangkin napi ketemu dalam puasa. قال المصنف رحمه الله تعالى, pengarang kitab niki bebase, عن سهل رضي الله عنه. Teriwayatan dari Sahal, Sahlin Sahal, salah sopoq sahabat. Sahal niki ibu bapak sopoq sahabat saq demen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngumpulan jamaah, ye pasti Sahal niki araq di mudin Rasulullah. Nyelake. Bahkan piran-piran melinggih Rasulullah harus mauq bae Sahal niki besentuhan awak ke Rasulullah. Entah mungkin nae Nabi kembe karena berniat, bercita-cita bahwa sai saq wah nyeleketang kulit kance kulit Rasulullah, maka akan dijauhkan dari api neraka. Saking mulia, saking mulia daripada kulit Rasulullah. Tebersentuhan kance kulit Rasulullah doang, ndeq tebani siq api neraka. Lamun wah ndeq tebani siq api neraka, otomatis masuk ke dalam surga. Dari Sahal radhiyallahu anhu, meridhoi oleh Allah daripadanya, عن النبي صلى الله عليه وسلم, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, قال, bersabda. Perhatikan. إن في الجنة بابا. إن, sesungguhnya, dalam ilmu nahwu aran niki ilmu litaukid niku aran. Untuk menguatkan, lamun araq kalimat Al-Quran, kalimat hadis, saq kene inna atau anna, berarti ye tulen-tulen wah napi aran, ye yakin dan pasti bahwa itu terjadi dan itu ada. Contoh, di dalam Al-Quran Allah bemanik, إن الله وملائكته يصلون على النبي. Masya Allah. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala bersolawat kepada Nabi. Nah, ingat saq araq kalimat inna di awal, maka itu dia yakin, itu pasti dan benar terjadi bahwa sesungguhnya Allah bersolawat kepada Nabi. Jadi, lamun araq kalimat inna atau anna itu dia, itu terjadi, benar. Kebenarannya mutlak, ndeq kanggo teragu-raguan. Mutlak. إن في الجنة بابا. Sesungguhnya في الجنة, leq dalem surge, بابا, araq sopoq pintu. بابا. Bab itu artinya pintu, lawang. Nah, kayak berarti babus salam, pintu keselamatan. Bab itu artinya pintu. Iftahil bab, coba buka lawang dia. Iftahil bab. Aghliqil bab, impet lawang dia. Bab itu artinya pintu. Yuqalu lahu, dan pintu tersebut yuqal, disebut Ar-Rayyan, yaitu namanya Rayyan. Jadi, leq surge araq sopoq pintu, ibu bapak, dan pintu itu disebut dengan Rayyan. Yadkhulu minhu as-saimuna yaumal qiyamah. Yadkhulu, akan masuk, minhu, daripadanya itu pintu, as-saimun, orang-orang yang berpuasa, yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Jadi, masya Allah, ibu bapak, semua para nabi, para rasul, dan para umatnya memang diberikan kewajiban berpuasa. Ndeq pade puase doang umat-umat sebelum pelungguh tiang senamian, sebelum umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ie berpuase. Laguq ndeq tesebut secara spesifik bahwa puase umat-umat sebelum nike aran Ramadan. Ya, ape aran puase? Saum, mungkin tepat. Laguq ndeq tesebut secara spesifik, secara detail, secara rinci bahwa umat-umat sebelum pelungguh tiang senamian niki berpuase leq bulan suci Ramadan. Ndeq tesebut. Puase doang tesebut siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambil contoh di dalam Al-Quran Allah sebut, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum, kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ite sebut berpuase, laguq ndeq tesebut dengan kalimat Ramadan. Nah, surge saq tesebut dengan istilah Rayyan adalah surge khusus dengan saq berpuase leq bulan suci Ramadan. Nah, napi kesimpulan? Pintu Ar-Rayyan hanya dimiliki oleh orang berpuasa Ramadan. Sai saq berpuasa Ramadan? Umat Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, memang lagi-lagi maraq niki lah laguq spesial. Akan ndak sedih ibu-ibu, bapak-bapak. Bapak-bapak dah ada bidang, misal maraq Hamdan, ndeq sini lalo nih, ndeq kan lalo masih umat Nabi Hamdan nih, ndeq. Umat Nabi. Maka tiap mokoh atau bedel, ndeq khawatir ibu-ibu. Maka sa, boleh lalu dia, boleh ibu-ibu. Saya tidak milik kelemak, misal. Ndak khawatir, ndak. Umat Nabi sih kan ini. Iya, kucongan, nah, ini ndak gigi kuning. Ndak khawatir, ndak khawatir. Karena pelungguh tiang senamian niki umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harus berbahagia, harus berbangga. Selama masih berdue iman. Jangan khawatir. Jangan khawatir, ibu bapak. Karena Nabi base Rasulullah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, ibu-ibu, bapak-bapak, ndeqne jaq rela, ndeqne jaq ikhlas, ndeqne jaq reda leq jelo kiamat lemaq sendeqman umat Nabi niki makaq lapuq tame surge khusus saq beriman. Ya, jelas ada proses dulu, nggih. Sekarang gawe dosa ya tecap dulu. Ibarat dengan tame leq TNI no, latih dulu. Misalnya si A, lain sekarang gawe dosa, laguq tetap beriman, tetap yakin tipaq Allah, tetap yakin leq Rasulullah, laguq ndeqne sembahyang, ndeqne puasa, sekarang gawe dosa, laguq ye yakin tetap tame surge, laguq mudi-mudi. Yang terkebek dulu telatih, mbe telatih neraka. Ya. Laguq Rasulullah menjadi jaminan, jaminan. Coba bayangkan, ibu bapak. Menurut Rasulullah yang tecabut nyawa siq malaikat Israil, tiba-tiba araq dengan buka lawang. Ucap salam dengan Allah. "Assalamualaikum." Dalam kitab Kasyful Ghaibiyah tercerita. Telu kali mengucap salam, ndeq araq dengan menjawab. Pada perintah siq Nabi tipaq Aisyah, tipaq Fatimah, bije Fatimah, araq saq dateng, jawab salam dia. Karena Fatimah dengan nine, dia milih jawab beleq-beleq. Nah, ibu-ibu, lamun araq dengan ngucap salam langan bale, jok bale pelungguh, ndeq kanggo dijawab ibu-ibu lamun ndeq murah. Saq paling kenaq aruan tan bukaan lawang. Nggih. Betebuka lawang, tiba-tiba araq dengan bercahaya. Tinjot Fatimah, "Sai side?" basen Fatimah. "Amaq kenyeken sakit. Orang tua saya, ayah saya lagi sakit." Dengan perbincangan si Rasulullah antara Fatimah dengan niki. Pun Nabi basen Rasulullah, leq taoq melinggih, taoq mesare, "Eh, Fatimah, adeqan tame ketahuilah, ie wah saq telangan nikmat-nikmat dunie. Ie wah saq dateng, ie saq pisahan ite antare ruh kance jasad." Tinjot Fatimah. Ternyata saq dateng nike malaikat Israil, ya Allah. Berembe tinjot, ite nih. Fatimah doang bedait putri Rasulullah, siq tinjot. Siq tinjot bedait kance malaikat Israil. Putri Nabi, saq wah tejamin tame surge. Coba bayangkan, apalagi potongan-potongan itu. Siq lilus tuah. Bijen Nabi, saq wah tejamin tame surge, bedait malaikat Israil siq tinjot. Dan tejawab siq dengan toaq siq Rasulullah, "Eh, Fatimah, adeqan tame tao ape ndeq sai die? Ie wah die malaikat saq pisahan antare ruh kance jasad." Sai ndeq tinjot. Ndaq tepedait kance malaikat Israil, ibu-ibu. Lah tepedait araq telekung tegantung leq sedih mereka lara tepedait, apalagi malaikat Israil. Nggih. Tame malaikat Israil, menoq Rasulullah wah ngengkos, leq luah niki para sahabat pade nangis. Demen dengah bisi para sahabat bahwa saq dateng niki malaikat Israil, ya Allah, pade nyurah, pade nangis. Nah, ie dasar kanggo tenangis tipaq dengan saq bilin ite. Boleh kena nangis, bukan berarti tidak boleh. Diperkeras sahabat menangis, tetapi yang tidak boleh itu meratapi. Saq tao meratapi nike saq tekanggoan siq Allah, siq Rasulullah araq sekeq. Perhatikan. Selain saq sekeq nike ndeq kanggo. Dilarang. Kanggo tenangis bagi dengan mate, misal, ya, senine temate, lah, atau semame temate. Misalnya ibu-ibu sampai semame bilinan, bapak semame, atau bapak-bapak sampai due senine bilinan, nangis, meno kan. Misalnya tuan yin, ya, ndeq sebut ya, senine nangis, nangis. Nah, laguq tejawab siq Bapak Titeran, nah, ya, nangis lekaq. Duluan doang nangis, bareng malem cengik. Dan cara cerita ibu-ibu, araq semame niki, ite bilin siq senine, lah siq rajin, bilang jelo, bilang kelemaq, lalu jauq aiq siram kubur senine. Taoq munin. Inaq-inaq saq leq deket saq liwat, ya Allah, tulen-tulen cinta. Inaq senine, saq bilang jelo lalu siram kubur senine. Pun bedait kance sopoq sahabat, maka saq rajin lalo semeton. Ah, ni sabar. Saran ite tebilin sabar. Bejawab toq munin, mending. Seniman mate, wah ngeraos senine kampung ni. Ndaq bae merariq kakaq lamun ndeqman tiwoq lemaq kembang leq kubur. Ie bebilang jelo siram, aren sare tiwoq. Iya, itu pesan dengan kan. Jadi terlanjur nangis para sahabat niki ibu di luar. Boleh. Nah, laguq ite kanggo meratap. Mbe kena meratap, mati, Pak. jaq meni, ya Allah, ndeq tao makan semangka, bait semamaq, ya Allah. Keberatan, ndeq kanggo. Laguq saq tao keberatan niki saq kanggo rezeki mbe bembe, eleq Ka'bah. Eleq mbe? Ka'bah. Maka ndaq heran dengan saq meratapi Ka'bah, saq cium Hajar Aswad, saq cium Ka'bah, ya Allah. Karena kan satu-satunya tempat di atas dunia saq kanggo teratapi, saq kanggo tetu-tetu, bukan berbeda. Hanya adalah Ka'bah. Makanya mun keliwat, ya, maka perlu berdoa Nabi dulu, "Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira." Ya, dulu ni Nabi kan, ini kajian. Aku liwat dari antara taoq saq paling mulia ni, tamaq kaji, ya Allah. Tipaq golongan dengan saq selalu benar, ya Allah. Dan pesugul kaji, ya Allah, tipaq golongan saq ndeqmen sugul membawa kebenaran pula. Waj'alni min ladunka sultanan nasira. Dan kican kaji, ya Allah, leq antara tempat niki menjadi hamba saq mendapat pertolongan tipaq Engkau, ya Allah. Ini betul. Karena enggak meratapi niki saq aran dunia niki, yaitu di Ka'bah. Leq Masjidil Haram niki kanggo meratap. Itu kanggo meratap-ratap. Nggih. Bangsa tiang-tiang Masjidil Haram masih kapong-kapong. Ada saq mau tao surga leq Masjidil Haram ni, selama sing kapong deh, laguq lamun Ka'bah ke kapong, ke kapong. Boleh. Termasuk makam Ibrahim. Boleh kita meratapi. Karena tempat itu, masya Allah, saking baru niki. Saya dengan datang saat untuk Ka'bah niki, Ibu Bapak. Enggak, baru pertama berkali-kali, itu ada nangis, wajib nangis. Itu bukti bahwa pelungguh niki beriman kepada Allah. Berarti dosa kan. Kamu tuh haram ingat Ka'bah, apalagi tepeler. Ya Allah, beh jaga langan datang saq aran mate, ate saq ada yang nyedok di depan deh. Dia tahu yang raos kan. Saking bahagia, saking kemuliaan, ya deh. Masjidil Haram. Masya Allah, sangat mulia dia. Dengan berada di tanah suci, apalagi mangkin leq bulan suci Ramadan. Meno datang deh Nabi, bahasa Rasulullah, Israel, saya kanjeng datang, mesaq. Mbe Jibril? Taun berdialog Rasulullah dengan malaikat Israel. Mbe malaikat Jibril, mereka ketuanan Israel. Oh, malaikat Jibril jaq sambut side Rasulullah eleq Arasy kance sekian para malaikat. Laguq dateng meno minta jawab siq malaikat Israel, tetep cemas Rasulullah. Kok dengah pembicaraan antara malaikat Israel kance Rasulullah, kok langsung turun malaikat Jibril, turun menghadap Rasulullah. "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Eh, Jibril, maka ya telah dia milik kita aku di akhir kehidupan." Itu ketua Rasulullah. "Oh, ndeq, Rasulullah, ndeq aku maraq meno, aku ndeq kemele. Sedoan side saq side jaq kesakitan memang tipaq sakratul maut." Pun beketuan Rasulullah. Napi beketuan, "Eh, Jibril, napi hak aku tipaq Deside Allah lamun mate?" Ye beketuan pertama. Ih, cemas Rasulullah, gelisah. Pun Nabi menjawab, "Ya Muhammad, aku wah dengah Allah nike berfirman, Allah akan menyediakan tempat untukmu di tempat yang paling mulia di sisinya, yang tidak ada satu hamba pun yang dapat duduk kecuali engkau, ya Rasulullah." Tejawab siq malaikat Jibril, siq mulie tempat saq Rasulullah. Laguq ie masih cemas Rasulullah. Pun teketuanan malik siq malaikat Jibril, "Ndeq demen, wahai Muhammad?" Tedoq, ndeq bejawab. Baruq beketuan malik Nabi Muhammad. Nabi ni beketuan, "Ya Jibril, Napi hak umat lemaq leq jelo kiamat? Coba bayangkan, ibu bapak. Ndeq napi ketuanan siq Rasulullah berembe ruan hak senine saq siwaq lemaq leq hadapan Allah, ndeq. Berembe hak bayi baruq, ndeq. Laguq napi siq ketuanan? Berembe hak umat lemaq leq jelo kiamat? Nasib. Teguq malaikat Jibril. Ya, keturunan hadis qudsi, napi base Deside Allah, "La adkhulal jannata liman adza illa ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Aku pernah awah kedengah Allah berfirman, napi firman Deside Allah, "Jaq keharaman surga niki tipaq sai juaq kecuali umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Masya Allah. Ya, pencemooh Rasulullah. Demi wah kepastian siq malaikat Jibril bahwa umat Rasulullah niki jaq tame dalem surga, ya, langsung Nabi Muhammad niki reda deh. Lega. Lamun menurut Israel, arwah tecabut nyawe. Menurut tecabut, Bapak Ibu, nges Rasulullah. Israel, ndaq bae timpaqan saq aran sakaratul maut niki tipaq umat siq sakit. Cukup wah aku saq rasaq saq aran sakaratul maut. Andin sakaratul maut, ibu-ibu, ndeq telimpahan tipaq Rasulullah, sang nyurak nyerit dengan saq mate leq dunie niki. Laguq ie wah tejamin tetanggung siq Rasulullah, saking sakit saq aran sakaratul maut. Masya Allah. Imam Al-Ghazali bercerita dalam mimpinya, saq aran sakaratul maut pertame mimpine maraq dengan idup pertame saq tesilet mue niki. Terus malik tebungkah kulit daripada rambutnya, malik tebuka kulit-kulit saq araq leq tubuhnya dalam keadaan hidup, dan itu hanya 1% dari sakitnya sakaratul maut. Laguq ternyata sakaratul maut, ie sampun tetimpaqan tipaq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Andin jaq ndeq tejamin, ndeq tetanggung sakaratul maut, jari, ya Allah, silaq te bae. Saq wah tetanggung doang sakaratul maut, araq engat masih dengan saq sakit bilinan nike, kadang ongkos. Rubin papuq tiang ketale leq Kebon Taluq bekulih, cerite siq Pak Subut. Ndeq tetaoq ie bilinan, ie ngelolosan. Ndeq minta sembahyang Zohor, ie tidem kok, ndeq araq dengan taoq. Padahal ie jage. Ie tidem biase, Masya Allah. Rubin due, bilinan pertame, araq batur tiang leq sanawiyah, ie nine, sekelas tiang leq sanawiyah kelas 3A. Asli dengan Berngi, laguq merariq tipaq Perak, Malaysia. Ie bilinan teoperasi penganak, ie pendarahan. Ie. Laguq anak, alhamdulillah selamet. Awal ie teriq langan sepeda motor, awal. Ngone-ngone nike tesuruq siq dokter untuk ngecek, napi aran, cek bayinya. Nah, tesuruq siq dokter operasi segera karena ada benturan di kepala bayi. Ie pun operasi burung baru bulan anak. Ie minta operasi, alhamdulillah selamet anak, tame leq tabung, laguq ternyata pendarahan. Pas unin azan magrib bilinan, Masya Allah. Nah, boleh ke, rubin due terus jenazah. Pemakaman. Alhamdulillah. Andin tetimpaqan sakaratul maut niki tipaq pelungguh, ya Allah, saq jaq tenyurak nyerit, jari engat dengan jaq mate, saq jaq tebanian gawe dose, jari orang. Saq aran sakit sakaratul maut. Ya Allah, kayak gitu berdoa, "Allahumma hawwin alaina fi sakaratil," kaji hawwin, napi hawwin niki pelewas, pelewas, jauhan, jauhan, jauhan kaji, ya Allah, jauhan fi sakaratil maut, dari segala sakaratul maut. Mana tejauhan niki? Keringanan, kemudahan, kelancaran itu mana? Siq sakit saq aran sakaratul maut. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, ndeq naraq jaq bau tame sopoq dengan, nggih, ghairahum, selainnya. Yuqalu, "Aina shaim?" Oh, pintu surga niki, Rayyan niki beketuan. Ndeq naraq dengan kanggo tame leq pintu Rayyan niki pun beketuan. "Aina shaim?" Be dengan saq puase-puase no, base Rayyan niki. Surga Rayyan niki, fayaqumun, maka mereka pun berdiri, yaitu orang-orang yang berpuasa di bulan suci Ramadan. La yadkhulu minhu ahadun ghairuhum, ndeq naraq dengan kanggo tame selain mereka, selain sai, selain dengan saq berpuasa di bulan suci Ramadan. Fa idza dakhalu, dan apabila orang-orang yang sudah berpuasa itu masuk, ughliqa, langsung terkunci, falam yadkhulu minhu ahadun, sehingga tidak ada orang yang bisa masuk di antara orang-orang selain orang-orang berpuasa. Ya Allah, siq mewah, siq mulia searah pintu Rayyan yang hanya dihuni oleh orang-orang yang berpuasa. Ya, mudah-mudahan yang senamian termasuk orang-orang yang mendapatkan kemuliaan karena berpuasa di bulan suci Ramadan, sehingga masuk ke dalamnya menjadi penghuni pintu surga. Amin ya rabbal alamin. Jadi, masya Allah deh. Mudah-mudahan pembagian senamian ibu bapak menjadi bagian yang mendapatkan kemuliaan bulan suci Ramadan, masuk ke dalam surga yang bernama Jannatur Rayyan, yaitu surga Rayyan. Nah, niki mula kawan pelungguh senamian, di jurusan Sleman, sila mungkin ada saq beketuanan, karena niki ada pertanyaan yang dia harus jawab. Araq beketuan, Bapak Ibu? Oke, silakan. Al-Quran tersebut bahwa seninaq Nabi saq tepilih mate, ndeq kanggo merariq kance dengan lain, kenapa sebabnya? Ya. Apa? Haram, ya, haram, tidak boleh. Kenapa? Hanya istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq ndeqne kanggo tebait untuk dinikahi. Karena apa? Karena beliau adalah nabi. Laguq lamun selain nike kanggo, umpame, mohon maaf, bedoen ke guru, bedoen sebinian, misal sebinian keempat guru niki, misal empat sebinian, ya. Weh, paling modaq bilinan, misal tuan guru niki, pun tebait senine, kanggo, ya. Laguq lamun Nabi memang ndeq kanggo. Kenapa? Karena yang ditinggal oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu adalah bukan perempuan biasa, tetapi dia adalah perempuan yang dijamin masuk ke dalam surga karena menjadi istri Rasulullah. Jadi derajat nasabnya itu tidak sama. Tetapi kalau keturunan Nabi boleh. Sebinian saq ndeqne kanggo. Misal cucu Nabi, balon Nabi kanggo. Misal anak si Sayyidina Hasan atau balon Rasulullah boleh dinikahi walaupun dia perempuan. Tetapi hanya istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alasannya kenapa? Karena dia adalah termasuk kategori maksum. Kategori maksum. Jangankan kance ite lain, kance sahabat pun tidak boleh. Dikarenakan dia terpelihara sebagai istri orang yang paling mulia dari dunia sampai jelo kiamat. Sampun dia cerita orang, ndaq sebinian Nabi, sai juaq sahabat saq wah nyeleket kulit kance Nabi, masya Allah, ite haraman tame nerake, haram. Araq sopoq sahabat, Bapak Ibu, bidang, bidang leceng ganggas, ayo beli. Laguq tukang bele Nabi, tukang jauq ende Nabi, aran Ukaisyah. Sai aran Ukaisyah. Ukaisyah niki dia main perang Badar, laeq di zaman Nabi, dia kene bokor siq pecut Nabi. Soal Ukaisyah niki setiap berperang dia uwah kene tangkong. Saking meletne mati dalam peperangan Ukaisyah. Lamun sahabat Nabi, ye kadu ende, ye kadu apa malik, pakaian baja, adeq memang terangkat. Laguq ye Ukaisyah niki dia milik. ade bae Kanjeng Nabi unin leq taoq berperang, laguq siq, masya Allah, siq kuat. Pire kali tetusuk awak mental doang, jadi dengan kebal leq zaman Nabi wah araq. Ndeq heran dengan kebal. Leq zaman Nabi wah araq Ukaisah, menentang terangkat, ditelekat. Ndeq. Ndeq zaman Nabi dengan toaq-toaq laeq doang deh. Noh belo bulu, ye tetu-tetu. Weh, nah, ni jaq belo bulu, ye tiga. Leq zaman Nabi, guys. Meno laeq jaq belinan Nabi, berwasiat Nabi ni, sahabat. Aneh, mungkin ndeq Nabi umur. Araq ndeq utang leq side pade. Ndeq naraq base Nabi, laguq Ukaisah angkat ime, wah araq Nabi kembeq. Oh, laeq. Side berutang, laguq ndeq berutang kepeng. Nabi berutang. Laeq demen perang, ndeq sengaje side pecut jaran, laguq kene awak, ndeq bekas ndeq Nabi. Pun bukaq mata kok. Yang kembeq nane, ya balas dendam. Yang kembeq ya kepecut. Lah, tinjok para sahabat nangis. Eh, Ukaisah si bejigar, bakat dia bani lalo, ndeq, ya balas dendam. Nabi jawaban Nabi, wah, ndeq, aneh. Aneh Ukaisah ruan. Saq nie jari adeq saq ikhlas. Ie buke ikhlas Nabi. Demen maju, demen pecut. Nabi laeq, side pecut tiang, nike ndeq karaq betangkong. Nah, ni bukaq tangkong. Meno bukaq awak siq Rasul. Masya Allah, bersinar bercahaya. Demen wah serminan siq Ukaisah goyo jaq bau sinaq pecut, siq enteteh saq aran pecut nike niat adeq saq mauq kapong Rasulullah. Meno kapong Rasulullah ibu bebase, "Eh, sahabat, lamun mele gitaq awak saq ndeq tersentuh kance api nerake, ni wah awak Ukaisah dengan saq bersentuhan kance awak." No. Dengan bersentuhan kance Nabi pun teharam api nerake, apalagi dengan saq bergaul kance Rasulullah, sebinian-sebinian Rasulullah. Jadi ie pun teharaman, ndeqne kanggo menikahi istri Nabi. Kalau istri Pak Guru tekanggo, Pak Guru. Ndeq. Baik, araq beketuan. Cukup? Baik, araq saq beketuanan, Bapak Ibu. Bagus pertanyaannya niki. Assalamualaikum Ustaz, mau tanya, ini orang nggak salah, tapi datang ke rumahnya minta maaf, eh, tambah diludahin. Apa hukumnya, Ustaz? Itu pantas jadi orang tua, Ustaz, nggak? Ya salah. Kalau masalah ini ya, setiap apapun yang tidak benar tetap salah. Yang penting jangan kita ikuti. Contoh, misal maraq niki kejadian. Misal selalu minta maaf, saya dengan toaq, pun nyampe tu, pun tetijoh, misal. Nggih, ndaq side milu nijohan. Nggih, sabar. Eran pilih. Nah, karena niat kita mau minta maaf, terus orang-orang itu, misal orang yang tempat kita minta maaf keberatan, pun tijoh ite, aluan tak pilih, ya. Apalagi jangke puase, jawab, "Aku jangke puase." Jadi, kita tidak berdosa yang datang karena niat kita sudah minta maaf. Tapi ketika orang tidak mau memberikan maaf, biarkan itu hukumnya kehendak antara dia dengan Allah. Ndaq saq meno dengan nyempate tipaq ite, milu malik nyempate dong, ape bede ite kance ie jaq? Sampun tiang beberapa kali kasih contoh. "Wa atbi'is sayyi'atal hasanah tamhuha." Coba ikuti keburukan itu dengan kebaikan, adeq saq telang segale dose salaq de. Nani dengan nyempate tipaq ite. Pun milu kesempatan ie, ape bede tipaq pade taq telengi jari. Coba lamun araq dengan nyempate tipaq ite, pun ite sabar, tedoq, ane doa, doa. Ndaq mentie semeton, ite kanggo nyempate, ie betuni bedoa, ane desa tebeng hidayah. Lamun sering sirik, harus angkat diri. Oke. Jadi, sekali lagi, kalau ada orang seperti ini, jangan ikuti keburukannya. Karena kalau mengikuti keburukannya, tidak ada bedanya kita dengan dia. Yang perlu kita ikuti adalah orang-orang yang selalu berbuat baik dan membawa kita menuju jalan Allah. Jadi, Ibu Bapak, mudah-mudahan ini menjadi bagian pelungguh. Ketika pelungguh menghadapi segala kehidupan niki, adeq saq perbanyak sabar. Sampun tiang sampaikan tadi malam. Niki pun mulie Nabi Ibrahim, Ibu Bapak. Saking mulie Nabi Ibrahim niki, pertama, salah satunya adalah keturunannya semua soleh solehah. Bije jari, bai balon soleh solehah. Makanya berharap kita, di samping kita mau sebagai umat Rasulullah, berharaplah menjadi keluarga Nabi Ibrahim. Ibrahim. Nih, Bapak-bapak, Contoh Nabi Ibrahim sampai tercatat aran niki eleq Al-Quran surah Ibrahim. Mimpi apa? Nggih? Belum? Tidak, tidak. Ikuti contoh Nabi Ibrahim. Ye kembeq pertama, saking mulia Nabi Ibrahim niki kembeq dengan saq bertakwa makalah kepada Allah. Ndeq naraq dengan kafir. Ndeq naraq dengan saq tidak beriman kepada Allah. Yang kedua, yang kembeq sabar. Masya Allah, si sabar Nabi Ibrahim. Dari keluarga. Coba menonton keseluruh Ibrahim niki. Nih, sembelih bijen siq Allah. Padahal berpuluh-puluh tahun melet laloq bedoe bije seorang Ibrahim. Maka-maka noh bedoe bije Ibrahim niki tesuruh sembelih siq Deside Allah. Laguq den waktu nende Ibrahim siq sabar mele, sabar betuah. Sampai bije jaq tesembelih Ismail, Nabi unin, "Satajiduni insyaallah minas sabirin." Eh, gawe anak dan amaq, gawe, insyaallah jaq kesabar. Siq sabar. Ndeq noh pilih nyempate, ndeq noh pilih sili. Saq ketelu, ikhlas. Masya Allah, ndeq noh haram. Niku-niku. Siti Hajar saq macem lain pelai beda exam, saq ndeq noh ngeluh. Maka dia menyelalu kita muji Allah, ndeq. Lah, ite ibu-ibu, ye kurang kado, apa kurang kepeng sekali doang. Mele kado anak baru, nah, kepeng sekali. Terus, ndeq kepeng nyindir. Dua yang udah kayak apa? Mau kado. Ndeq. Mana? Mele dari keluarga Ibrahim, ibu-ibu, bapak-bapak. Ibu-ibu mele jadi keluarga Ibrahim? Mele. Ndak ada mele. Dagang selingan dua mele. Oh, ndeq. Jadi itulah kemuliaan daripada Nabi Ibrahim. Ikuti contoh. Coba bayangkan sabar, dia mau ke dunia. Sabar, ikhlas, keturunannya semua beriman kepada Allah, berdoa. Dia pun berdoa Nabi Ibrahim, Nabi, "Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dzurriyyati, Rabbana wa taqabbal du'a." Dia pun berdoa lima kali Ibrahim niki, para dosa yang baca orang niki, Nabi doa, "Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasir." Eh, kaji, tamaq kaji jadi hamba. Kita kaji tamaq jadi hamba saq beriman, tamaq saq bertakwa. Karena itu doa Nabi Ibrahim. Ada kaji sugul, ya Allah, sugulan kaji dari masalah-masalah, sugulan kaji dari segala musibah, jauhan kaji, ya Allah, dengan kebaikan. Dan kita kaji menjadi hamba yang mendapatkan pertolongan, ya Allah, nanti pada hari itu, Nabi Ibrahim. Makanya semua beriman. Masya Allah. Oleh karena itu, mudah-mudahan lamun araq seperti niki, hadapi dengan kebaikan. Nanti lamun araq dengan yang patut, ya, ingetan sih, ndak dia cara betul, ndak dia cara meton. Laguq araq zaman mangkin kan sabar-sabar, ngoneq-ngoneq, ngerantekan. Ndak, nggih. Nah, mudah-mudahan pengucap senamia akan terjaga dari hal-hal demikian, sehingga ibadah puasa pengucap senamia niki betul-betul sempurna. Napi kesimpulan dari mudzakarah pagi niki? Pertama, berharap dan berniatlah serta bercita-citalah bahwa suatu saat pelungguh adalah penghuni surga Rayyan. Ye kembeq dengan cara apa? Berpuasa di bulan suci Ramadan. Tengaq anak, tengaq keluarga, tengaq senine. Laguq ndaq sampai salah, bapak-bapak, ibu-ibu. Side paksa dijajarin dia masih kodeq-kodeq puasa Ramadan. Kanak puasa. Lamun dia puasa, dosa boleh. Laguq ini perintah kanak sembahyang. Harus adil, karena sama-sama adalah perintah wajib. Lamun kewajiban puasa, kewajiban sembahyang, endah syarat sholat lima waktu, karena sama-sama hukumnya adalah wajib dan menjadi rukun Islam. Dan saq rajin puasa, laguq sembahyang dijalankan. Jadi didik juga biar adil, karena semuanya hukumnya adalah wajib. Sehingga apa? Ketika kita sudah berpuasa Ramadan, berharap, berniat, bercita-cita masuk dalam surga Rayyan, mudah-mudahan pelungguh senamian bareng-bareng lemaq langan dunia sampai jelo kiamat. Amin, amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Terima kasih dan mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum.